Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze zitshotshentsha ngale ntlwa. 30 years ago, South Africans chose one law for one nation. Umongameli Cyril Ramaphosa ubalule urhwaphilizo nolawulo oluqhwalelayo njengenye yemiba ebangela ukucotha kokwenza ngcono iimpilo zabemi boMzantsi Afrika. Kungcwatywe inina laseMqanduli eMpuma Koloni nonyana walo oneminyaka 7 ubudala nekutyholwa ukuba baxatyelwa babulawa sisinqandamathe salo wasetyhini kwinkonzo ezukileyo. Molweni Mzontsundu, sikonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masigawuleswa rhuqa. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi urhwaphilizo nokudodobala kolawulo yenye yemiba ebangela ukucotha konikezelo lwenkonzo eluntwini nasekutshintsheni impilo zabemi beli. Ubethetha kwimibhiyozo yosuku lwamalungelo oluntu eKimberley eMntla Koloni. Iqenqelekile iminyaka engama-30 ukho umgaqo-siseko uquka nomqulu wamalungelo oluntu, kodwa uMbo Nomxesibe unemvakalelo zokuba lo mgaqo-siseko onconywa mbombozone zehlabathi kusajongwe enkalweni ukuba uphume kumaxwebhu koko ube negalelo ezimpilweni zabantu ncakasana. Addressing the gap between constitutional promise and the lived reality of our people is central to the legitimacy and vitality of our constitution. OkaRamaphosa unikeze amaziko amathathu athiwe xhaxhe umgangatho kwisikolo sezidingo ezikhethekileyo iRihla Milenge erhalishiwe ithala lencwadi, igumbi lezixhobo zenzululwazi ilebhu kanye nenkundla yemiba eyahlukeneyo, esithi uza kuthethathethana necandelo labucala ukuncedisana nezi sikolo ukuba sakhe ihostele. Lo gama iANC KwaZulu-Natal eThekwini ikhankanye isilumkiso ngakumazwe abanzi nanamagunya athe xhaxhe ngokunyanzelisa ubunganga bawo kwizizwe ezisakhulayo. We're advocating for a rules-based system of the global order, where all nations of the world must coexist and live side by side. Kambe ke eMpumalanga eStandarthini abahlali bathi isengamanzithi-nzithi ukuba baxhamle ilungelo lamanzi, konzo leyo engundoqo kwisidima semontlalo. Ilungelo lethu aqindezekile ngoba phela nokuvota sisaba nokuvota ukuthi sivotelani ngoba amanzi asiwatholi. Kananjalo eNtshona Koloni eWellington imibutho eyahlukeneyo ikwiphulo lokuba kuphuhliswe amalungelo wamanina kwiifama. The seasonality of work has to do with the patriarchal control over the land. For as long as there's been agriculture in South Africa since colonial times, the main or the permanent workers on farms were male workers. Kunjalo nabahlali baseliolo eLimpopo abasele bekuthabathele ezandleni zabo ukudiba imingxunya ezindleleni basajonge ukulungiselelwa imeko emaxongo yendlela zabo eyaqatseliswa zizikhukhula ebezithe zathwaxa eliphondo. Ukanti ke zivakele izimvo zabemi baseMzantsi Afrika jikelele ukusukela kweziphuphuma umbulelo ukuya kwezitsholo zangodandatheko, ukusukela kwezizelithemba ukuya kwezihlabikhwelo lenguqu. Uluntu alukhumbuli mzabalazo wamandulo nje, koko lumemelela amanyathelo okuqinisekisa isidima, atywinele inkululeko kunjalo nje abethelele umakulingane. Umbutho we-PAC uyichaze imeko uluntu oluhlala kuyo kunye nokuqhwalela kokuziswa kwenkonzo ezingundoqo kweli njengesithuko kwabo babulawa ngexesha lembubhiso yesininzi eSharpeville ngonyaka ka-1960. Lo mbutho ububambe isikhumbuzo sale mbubhiso nalapho kwathi kwabulawa abantu abangama-69 ngamapolisa engcinezelo ngethuba loqhankqalazo olwaluphikisana nemithetho yamabhasi. Amanxeba exesha elidlulileyo nathe avuleka kwakhona. Inkokheli ze-PAC zithi nangona kukuzinikela ze kwakho isithembiso sobomi obungcono, imingeni yezentlalo nezoqoqosho kweli lizwe zizinto ezibindayo. Disheartening what we see in this country.
We know that the liberation struggle was not about what we see now. The corruption, the malfeasance that we see in this country, that was not what these people died for. Imiyalezo yenkxaso kumanye amaqela ezopolitiko iqinisekise ngesidingo senyathelo eliqinileyo lokuphucula impilo yoluntu. Day has to really be called Sharpeville Day. It can't be called any other day. Why do you want us to forget about what happened on the 21st of March? The sacrifice of the 69 South Africans who are standing here, we say, in your dignity, in your words, in your fight, we will stand up and say, we identify as Africans and we will stand for the freedom of all Africans. We can't talk about human rights. When you go into our various townships, there are already landfills. Kumalungu kaPoqo inkululeko yoMzantsi Afrika ayinasihlahla umhlaba ungekho ezandleni zabantu. Until the land has been returned to its rightful owners, then we are still far away from attaining what we are fighting for. When we're talking about land, we're not talking about the open spaces. We're talking about the wealth that is on the soil, in the rivers, in the seas. Ukanti ke inkokheli yePAC nelichithe olusuku elanga eKapa ithi ukubekwa kwayo njengomphathiswa wophuhliso kwamaphandle nokubuyiswa komhlaba kungundoqo. It meant that talking about land is no longer about being rhetoric. It is about being practical and taking land back to its rightful owners. Umnumzana Nyonso ongeze ngelithi ukubuyiswa komhlaba akumelanga kuba yintetho nje koko kuhambe namanyathelo abonakalayo. Inkokheli ye-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uxelele amakhulukhulu abaxhasi beliqela ukuba mabancede bakhuthaza abantu abatsha ukuba bavote kunyulo lomasipala. uMalema ebesenza intetho ephambili kwiphulo leqela lokubhalisela unyulo eGandhi Square eRhawutini namhlanje nanjengoko ilizwe liqaphela usuku lwamalungelo oluntu. uMalema uphakamise umthetho oyilwayo kwenziwe izilungiso kumthetho onyulo ukuze bonke abempeli bavele nje babe selungelweni lokungena kumqulo voto ngaphandle kokubhalisa ukuqala kwabaminyaka eli-16 budala. We want a new voters roll, and that voters roll must be constituted by young people. Fellow fighters, out of 9 million people aged between 18 to 29, only 4.4 million were registered to vote in the 2024 national and provincial elections. That cannot be correct. uMalema uthi akabuxhasi bugatswa be-Democratic Alliance ne-Action SA kwisikhundla sikasodolophu eRhawutini. I-DA ibhengeze uHelen Zille njengomgatswa wobusodolophu eRhawutini. I-Action SA yabhengeza inkokheli yombutho obesakuba ngusodolophu Herman Mashaba. We cannot be led by Helen Zille. We cannot be led by Action SA, who launches mayoral candidates and they expect all of us to follow them. And the reactionary media is also expecting us to follow Helen Zille and the DA and Action SA. We will never do that. We can never be led by the DA. We will never be led by Action SA. Woleke ngelithi iqela liza kuzibophelela kwiphulo lokungena umzi nomzi likhuthaze kwaye lincedise ngobhaliso abo baselungelweni lokuvota phambi konyulo lomasipala. Kubahlali basemakhanda eMpuma Koloni usuku lwamalungelo oluntu lolunye nje usuku lokuzama ukusebenzisa ilungelo labesiseko lokufumana amanzi. Umasipala wasemakhanda kudala esokola ukubonelela ngamanzi ekhankanya iziseko ezingundoqo ezindala imfuneko ephezulu kunye nembalela. Umbutho we-DA kweli phondo ubambe umngcelele ngaphandle kwe-offices kamasipala ukhalazela lenyewe. Ukunqongophala kwamanzi sele kuyinto eqhelekileyo kubahlali basemakhanda. uVerner van Loo oneminyaka engama-56 ubudala uneeveki ezintathu engenamanzi etepini. Uxhomekeke kumatanki abekwe ekuhlaleni nokunyanzeleka ukuba ahambe umgama omde uyokukha amanzi. So I must go 4-5 times to fetch the water to do my laundry.
And by the time I must do the laundry, I'm so tired. Umbutho iDemocratic Alliance uchaze iingxaki zamanzi ezijongene nabemi baseMagana njengokuphulwa kwamalungelo abo asisiseko. Lo mbutho ukwabambe uqhankqalazo ngaphandle kweeofisi zalo masipala. We chose Human Rights Day to commemorate this important day and our access to human rights, but to highlight the fact that the people of Makana, many of them, most of them black and poor, do not have access to basic services in order to give them the dignity that they need to access those human rights and to feel that they live a life of meaning. NgoJanuwari walo nyaka, umasipala ukhuphe isaziso esibongoza abahlali ukuba bawabilise amanzi ngaphambi kokuba bawasebenzise ngenxa yokuba engacocekanga. Ayiphumelelanga imizamo yokuba umasipala aphawule kulomba. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eMakhanda. Kwalapha ezindabeni, abazali benkwenkwe eyadlwengulwayo neminyaka 8 ubudala bakhalela ukusilela kwengalo yomthetho ukwenza ubulungisa. Kodwa ngoku masikhe sithume umntwana evenkileni. Sibulise kwakhona nakwabo basanda ukungena, uyakwazi ke ukuzibukela ezindaba kwiqonga lika-SABC Plus, ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde ke silume kwinqaku ebeliphambili ngalentlwa. Umongameli Cyril Ramaphosa ubalule urhwaphilizo nolawulo luqhwalelayo njengeminye yemiba ebangela ukucotha kokwenza ngcono impilo zabemi boMzantsi Afrika. Umongameli bethetha kwimibhiyozo yosuku lwamalungelo oluntu eKimberley eMntla Koloni. Usekela mkomishinala wamapolisa umasipala ombaxa waseTshwane uMashi Dlamini unqunyanyisiwe emsebenzini kulandela izityholo zokungahambi kakuhle kwethenda kwikomishoni yophando kaMadlanga. Ubungqina bukaSergeant Fanny Nkosi kwikomishoni kaMadlanga buveza ukubandakanyeka kukaDlamini kunye negosa elintloko kwezezimali uGareth Mnisi kwizityholo zongaziphathi kakuhle ezinxulumene nethenda yokhuseleko lwabucala exabisa izigidi zeerandi. Unxibelelwano lukaNkosi leWhatsApp lubonise ukubandakanyeka kukaMnisi kule thenda kwaye kutyhola uDlamini kunye nelungu lekomiti lesiqeba sikasodolophu elijongene nezoshishino nentsebenziswano Khulufelo Morodi ngokwabelana ngoxwebhu olunxulumene nokuqeshiswa komhlaba kunye noxwebhu oluphathelene nethenda yezokhuseleko. Emva kwezi zityholo zothusayo, uMorodi ubekwe kwikhefu elikhethekileyo ngolwesine. Kuvakaliswe amazwi ovelwano zizithethi kwinkonzo yomngcwabo yenina laseMpuma Koloni nonyana walo neminyaka 7 ubudala nekutyholwa ukuba babulewe ngobethandana nalo wasetyhini. Unyameka Nyusa nonyana wakhe bangcwatywe apho bebezalelwa khona eMqanduli. Yithi qwake mbukeli nanjengoko elinqaku lingaphazamisa abantliziyo zibuthathaka. Zilibe bephume ngobuninzi bezokubeka uNyameka Nyusa nonyana wakhe oneminyaka 7 kwikhaya labo lokugqibela. uNyusa kutyholwa ngelithi ebehlukunyezwa ngobencuma naye. Uye waxatyelwa ngobhushu phambi koyise ongaboniyo. Izithethi ziye zawukhalima lo mkhwa zikhuthaza abantu ukuba bazithathele amanyathelo ngokomthetho iimeko zokuhlukunyezwa ngokwesini. Umqabele ke ngokulapha ngezembe walikhupha elicala wabuya wamqabela kule ndawo wamqabela nelinye inxeba ke ngokeli kule ndawo. Umntana lo yena una 7 years umqabele li1 xa ndiqonda kule ndawo. Usapho luye lwafumana inkxaso kwiicawe nezikolo ukuze bangcwabe ngesidima. Ngabantwana kukhona lo okhubazekileyo oshiyekileyo, kukho utamkhulu lo ongumzali kaNtombi ongaboniyo nokubona oxelelwe ngabantu bakwenzeka ntoni kodwa ekhona. Abahlali bathi iyabaxhalabisa into yokonyuka kokuhlukunyezwa kwabantu ngokwesini kwindawo yabo. NgoDisemba walanyaka ungaphaya apha ngaselityeni likaDikhi ngemancama kukho umzipha wentwazana yabulawa ngumntu ibithandana naye.
waxelwa ngabantu belali usazula apha lo mfana ingathi ngabantu bangaphandle. Ndizama ubonisa ke into yoba xa udibanisa ke naleni case into yoba ngabantu abangaphabo nabasesihlanini. Elwano bencumisana noNyameka uye wazibulala emva kokuzichaza emapoliseni. Ukanti abahlali bamemelela ukuba amapolisa abonakale kwindawo zabo. NjinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMancam. Isilumkiso nceda uqaphele kuba le ngxelo ilandelayo iqulathe imibuzo enokucaphukisa ababukeli. Abazali bomntwana waseBloemfontein batyhola inkqubo yobulungisa ngokusilela ukwenza ubulungisa kunyana wabo malunga ne10 leminyaka emva kwezityholo zokuxhatshazwa kwelityendyana ngokwesondo kwihostela yesikolo yaseBainsvlei. Le nkwenkwana ineminyaka 8 ubudala ngelo xesha. 10 leminyaka kwaye usapho lusakholelwa ukuba ukuhlasela ngokwesondo kumanyukunyezo kunyana wabo akuzange uthathelwe ngqalelo ngokwaneleyo. Bathi le nkwenkwana idlula kuxinzelelo lwengqondo olumandla. Kutyholwa ukuba utishala wakhe wathi makatye tyumu ngesehlo. Unina usakhala izingomiyo ngesenzo. KwakungoLwesihlanu ebusuku elele hostel kwangena abafana babini besithi bazokudlala bamthi mba ngomqamelo bamdlwengula. Uyise womntwana uthi abakhange bafumana inkxaso yaneleyo kwisikolo nkquna kwisebe lezemfundo. Bathi amagosa enkundla yabantwana abaxela ukuba balinde iminyaka emithathu phambi kokuba liqhubele phambili ityala. Bathi yafika yadlula iminyaka kunangoku basalinde ukuza ukanxele. Bendiquqa ezikhululweni zamapolisa kodwa zange ndalufumana uncedo. Isebe lezemfundo kweliphondo lithi lafumanisa ngesehlo kwiindaba ze-SABC liqwele ngelithi lo mntwana nosapho lwakhe ngoku baza kufumana inkxaso ngokwasengqondweni elungiselelwe lisebe. We are also talking to the former hostel father and the hostel mother to come to the bottom of this. We are also talking to the social development. Abakwantsasana bathethe benjenje. A case docket was opened at Bainsvlei Police Station and it was investigated by Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Unit members. Ikomishoni yamalungelo oluntu yoMzantsi Afrika ithi lo mba ubonakalisa inkathalo engekhoyo. Abazali besikolo iRailway Secondary ePitoli bakhalazela imeko ezimaqongo ezifana nokungabikho kwamanzi nombane, ukuxinana kunye nokhuseleko oluntengantengayo. Isebe lezemfundo lithe liza kongeza amagumbi okufundela kwaye lilungise amanzi nombane. Ukanti abazali bavale isikolo begrogrisa ngokuthatha amanyathelo ukuba ingxaki azilungiswa ngokukhawuleza. Isikolo esisebenza phantsi kwesinye ngenjongo yokunciphisa uxinzelelo kwizikolo ezikufutshane kodwa ngoku sijamelene noxinzelelo lwaso njengoko ukuxinana kwabafundi kongamele umgangatho wokufunda. We are worried as parents because the situation in the school is really terrible. Number one, there's no electricity. In the classes, children are overcrowded. Zizifu ngumsindo bathi le meko yemaxongo kwesisikolo inyasha amalungelo abantwana babo ingakumbi imeko yokunqongophala kwamanzi. It's very dehumanizing to have our kids who are coming to school without water. Water is a basic right. Electricity is a basic right. Undo eGauteng livumile ukuba esi sikolo sitsha sijamelene nemingeni yeenkonzo ezingundoqo kwaye licela abazali babe nomonde ngelixa kusakhangelwa izisombululo. Definitely closely with the SGB to understand on what is it that we're going to be doing moving forward. As you can see, I mean, there's still grass that must be cut. There's space to accommodate more classes. I mean, as it were, you understand that parents are complaining about overcrowding. Zali ungafunanga kuchazwa ngegama uthi ingxaki ejamelene nesisikolo ngumcimbi ukutshintshwa kommandla womhlaba ongekagqitywa. In terms of getting an account from municipality, we cannot get that account due to the rezoning and then the issue of the stand that the school is situated in. Ngxaki ejongene nesisikolo imali ekuthiwa inyamalele.
abazali bathi baqokelele phantse i-400,000 yonke ekuqaleni konyaka ukuze kuphuculwe amanzi nombane esikolweni, kodwa le mali sele iphelile. Ngelixa uMabona esithi isebe lemfundo likwajonge ukuqesha inqununu esisigxina, nto leyo eza kuphucula ulawulo. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, ningalibali ke ngomso ukuba ziyabuya kwakhona ezi ndaba ngentsimbi yesixhenxe ngolwimi lwesiZulu kamnandi.